ba tlhodisana ka modidietsana le ka sesepa ba bidika maswa a iketa nna ke sa ba shebe ke dula ke ba tlhodisitse maswa godimo bane ntate satane ke nana makiti ke le go lesale go maswantwa go totšhe o kobo e le fitwa molamu e le bošwa botshoko ba tlhathe ya moswake ebile motho ke sa tswa modietsa ke diemela ne nka emaphoneng ke ipuela temo fela tsa fošo ke betsa tse makukuno nkage mosima mongatimiti batho ba fošo ba ngapage ka o fela le bone le senthe tseladini ya bogaso batho ba ge ke mmenkuja ke bona disua motho a ke tantsha ke uputsa dikobo le gata o tima ke lwata ka molamu bane ke kala dikhupiso kotolo sa makweng ya swela kwa tadi ya thwana ke mobung ke nka tšhelete ke hapa le mosadi ya mokhubedu kana motho a ke fege ke a kwetela o bate ka tsela fošo lenkwa ka mahapa monna ha ya lwane ha e ba a boudetse melami wa twa ka lefifimate ba kgantshwa ka ditotšhe ke batla ntwa e hotela mabetsela a tuke hala a dila le tsebe monyonyo go a lwela goba mokete wa bokatana o lwela ga madi a gotha ntate disua ke mofegefege motho a thabana matlhanya ke theoa gaeso ke tlapugetse mediana nna ga ke tloa ga ke aka ka tloa ke thoba ke lwetsitse mmantimeleleng gore ke a tsamaya a diduba ke sa leba ka makgweng ga ke tswa fobepetsana ge tlaba itse gantswa kela dithebagadimakatso ka gana bokgwa ka ge ke batla mofegefege ke motho a ntate ke dula ke lwana nna ke a theoa le motho a ke tla makgweng mona ebile a ke a tla le mme makgweng ke theoile le metswalela e le megago gwa bone e le nna monga lebitswa disua ke theoile le kobaka ya thaiga ya letaiki goba e ne sa le metlheng ya pele bašana ba mafeteng ba kgaba ka kobotsa dithaiga e ne lwana motswalela wa pele wa bobedi le legapo sephakeng tšhamatla ga e thata ba ka se go toa motswalela wa bogago e ne le tshepedu ya ntshepe ke bua ka molamu ya lebetlela tšhelebe ke a ebidao ke ntse tlhotsa godimo a itse go yana ke sekebe ka pheta nka bona kunutuda ntwa ke sa fokola empa motho ka go gata makoko ka nyakugela ka khumana ke ntse thadi ya motswetse go e na lenala la phakwe go eketsa difito gobane kgolokgolo ga e fosa ya ikeka go tloa mo e kampa kgokolotsa matlakala ga e batle khutlele magala fela mona ga ke a tsa bathong ke mabakeng makwabikele wa tsela monyenyelepi ga ke ya mothong ke a khekelesa o tshwana le dithopi a ke difege ganke ke dibitse ka mabitso ke ge fela go sheba utlwang a tshoko ke bogoko o tla itlisa mona ke sia questione maka ke ntse ke tseba moithaopi e mongwe teng a tla ya gaba empa ga ke tse ke monna ke se mošanyana ke motho a ntate ke tsa ka mabaka gantle gore monna go nna a se o nkala mmetšha mmentu go ja o non diba tseleng ko tšhaeletse semana ke bona ka o sentse le go disetsa gole go ja o no botsa bomma bane ba tla uetsa goba nna le metsetsele ge tlhola ge dikgobelana didupa ga o sompone ga ko potapota mokgogwana letlhakeng ke gateo kena ka motsetseng ganthenyane ke dio kopa thankga ga ke batle ntho e tsetelwa thotobolong disua ke e shota ke batla bampheseleng sekileng sela e tšhile ngwana eo ga golo jang ga e ba ke mošanyana ke mmabona